We, ati, "Oh, Stano, oh, Stano, sione kwa kinyeko." Mtasema nini? Ati, "Oh, nimekana. Oh, Stano, toa mikono kwa mfuko. Oh, Stano, fanya hivi. Oh, ile mwazi ya mlikati. Oh, she's my colleague." Siwongwete kinyeko. Married wife. Eh, mtadu. Siwongwete kinyeko, mtadu nini? Mtadu? Mtadu? Ati mesi? Ati nĩnapozeka kabisa kaandika kumea good night, mambe. Inyo mwasi hapa, hiyo ndumwikana. Ati mara, masi etha yo mũtwe, eh. Masi etha yo mũtwe. Yue, inyo nĩ mũthĩna wĩanĩ ta, na mona maina. Twi family, na syana, na my friends. Na mo maithĩna, they understand. Yes. Sasa we kama uelewi, inakuuma, inakuwasha. Inakuhusu nini? Inakuwasha bure. Ile tuko huu na tuikala huu ya buddies, na si kitu imeanza leo. Ni kitu ilianza long time ago. Yeah. Na ona tuka tuikae tu kuwekeana mistakes. But we are grown ups. I mean, we're grown ups, twina ID. Twina ID. Na mũndũ enda ikiwa by the way, akiwa kwa kwenda kwa. Na twina mbesa. Tunaekana na mbesa, mbesa tisi tumazekia, lakini I want people to grow up from that age ya aima kũnĩtwe visa ve ũndũ meka. Aisano ĩngĩ akwa kwa mfuko, ayatĩka. Hii ni style yake bwana. Yeah, this is my swag, man. Okay. Na vĩva ndamũkwata na kĩveti kyake kĩsĩ, ama niaje Magi, ona ngeke akwa kwa mfuko, Magi niwezi, ona ngamũkwata va, ona ngekata. What? Kani katumbu. Mwasi nake nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ. Ona andũ makavingia nyũmba, mimi ni my brother and sister. But he's good, yeah.